Nyob zoo. Tsis tau muaj neeg hu. Nyob zoo, tos nej tus neeg eb Paj Ci los txog ntawm dab laug lawv lub tsev ces nag hmo peb los txog pem cov kwv tij ces peb los nyob pem, tab sis hnub no ces rov qab los nyob ntawm dab laug na. Nrog dab laug lawv pw ib hmo tso peb mam li pais na. Koj tsis pom nqaij qaib hauv xwb. Nqaij xam maj los nrhiav yus noj xwb. Kom yus noj. Yog kav tsij rau rau siab hlais na. Hnub kom peb cov no mas txhob muaj ib tug twg kom mus nrhiav nqaij no. Dab laug tus no nrog kawg tham hlo nkauj sib txeeb. Dab laug tus hnav tsho liab no. Peb los noj mov ntawm lub tsev mov. Lub tsev loj yog lub pem no. Lub no yog lub zos Nas Loob, moos Npaus Lis Kham, khuem Npaus Lis Kham Xais. Koj noj mov pom qab los? Paj Ci koj noj mov pom qab os. Nws ib Paj Ci los noj mov ntawm Ab Mis Tsheej lawv tsev. Nej ua zos qhov twg los? No yog tus niam laus, no yog Paj Ci tus niam laus. Tsis tau muaj txiv twb nyiam xom cai nug tau. Dag. Peb meem xeeb tub. Peb meem.